Imaginá bo un hende ta hunga ku bo trabou, ta hunga ku bo pan. No ta solamente e plaka ku bo ta risibí, e salario, pero tambe e funshon ku bo tin, e responsabilidatnan ku bo tin. I esaki ta algu ku bo ta wak e gobièrnu aki a bin ta hasi desde gabinete Wever-Croes uno. Lokual bo ta wak ta metemento polítiko den diferente departamento, den diferente organisashonnan. Nos a wak e kaso di e direktor di DVG ku nan a pèrdè, por sierto. Bo ta wak e kaso di e direktornan di Utilities, di web, di Elmar. I asina e lista ta bai i ta bai. I resientemente nos tabata tin un un sentensia den korte den e kaso di señora Cathy Paskel. Anto mi ta haya ta importante pa nos para keda un rato kiko a pasa i kon e kosnan aki ta sosodé. Pa kuminsá nos mester wak ku nos tin nos leinan, nos tin un konstitushon, bo tin Dimas komo departamento, komo direksi ta eksistí a base di un landsbesluit. Un landsbesluit ta un dokumento ku gobernador ta firma huntu ku un minister responsabel, ke mester e no ta produkto simplemente di un minister so. Un landsbesluit ta instituí Dimas, ta krea un struktura di organisashon, bo tin diferente ròl i funshon eiden, anto lokual nos ta mira ta ku Glembert ta bai hasi meskos ku Dangui mete, anto e manera ku el a hasi ta interesante pasobra dies di mart binti 22 el a duna un mandat na señor Mario Wever ku no ta e hefe einan, a dun'é un poder pa tuma desishonnan, dun'é un poder pa duna e permisonan na nòmber di e minister. Anto e no lubidá, e tin un hefe, ke men bo ta kibra e outoridat di e hefe, bo ta kibra e funshon di e hefe, pero e no stòp einan. E intenshon tabata ta pa maha ku e e posishon di e hefe. Pakiko? Paso ta bisa tambe den e mesun sentensia bo ta lesa ku e minister, minister, ministeriële beschikking, el a duna e poder, e mandat na Mario Wever dies di mart. Dies di mart tambe el a instituí un management team ku ta bai tin e liderazgo di Dimas. Ku otro palabra, bo a pone e direktora un banda. E ta keda kobra komo direktora, e tin e funshon riba papel di direktora, pero de fakto e no ta direktora mas. Asina bo ta hunga ku trabou di hende. Anto e ta sigui, dia diesinku di mart a kambia e kuestion un tiki asina den un ministeriële beschikking. Pakiko? Pa e ora hasi ku e direktora mester duna kuenta na e management team i e management team ta duna instrukshon na e direktora. Ku otro palabra, bo tin un direktora ku ta direktora riba papel, pero den realidat e no ta e direktora. Anto aki bo ta bo ta atachá un di e derechonan mas fundamental ku nos tin den nos sistema moderno, ku ta trabou. Bo trabou. Pasobra bo trabou no ta solamente bo salario, e ta bo salario i nos a wak ku e gobièrnu aki a atachá e entrada di ambtenarnan, 12.6%, esei ta full lokual a pasa einan. E ta atachá e derecho di propiedat di e e personanan aki, pero den e kaso di Glembert lokual bo ta wak ta mete ku e posishon i pakiko pa krea strukturanan ku ta kumbiní e. Pero kiko ta e konsekuensia di esaki? Bo ta demotivá ful un organisashon, un organisashon ku mester kambio, un organisashon ku ta vulnerabel pa korupshon. Nos a yegi papia di esaki den pasado i tòg bo ta wak un metementu polítiko, un trahamentu. Anto no lubidá e mener aki, Glembert Croes, e ta wòrdu asesorá dor di huristanan. Esaki e ta hasi, anto tòg e ta bai, anto e ta aktua kontra lei. Esei ta, e ta aktua kontra lei. Pakiko bo ta kere tin un sentensia di hues? Meskos den kaso di Faza. No ta muchu dia pasá mi tabata papiando di e kuestion di Faza a traha kontra lei. Nos a wak siman pasá minister ke pasa un lei ki den pasobra e ke legalisá algu ku el a hasi ilegal. Minister Xiomara a hasi algu ilegal anto pasa e lei ku terugwerkende kracht, ku forsa retroaktivo. Pakiko bo ta kere? Pa bo legalisa locual a bay ilegal. Anto esaki ta e cosnan cu ta sosode tur dia den e gobernacion cu ta bati riba su pecho, ta bisa cu nan ta esun mas integro den historia di Aruba, esun cu ta bisa cu nan ta para pa bon gobernacion, anto nan ta goberna di e manera aki. Mi ta haya esaki ta un señal cla cu nos no mester acepta e tipo di mercadeo cu integridad mas na Aruba.